Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Mirden Ingti Katharpi, tadi pini Prime Time birta angton pen arjupon-ik tha. Rongkep sose athengjangthu athengpi Langhempi Khanduli Forest Beat arlo kanahok thu. Kedamtang Nijang Karbi Anglong Mokoiram Forest Beat arlo thengjangthu kanahok chot kalisi puthot Langhempi Khanduli Forest Beat arlo ta thengjangthu rongkep sose kanahok thu abirta nangpale. Lasonsi pherangke atum pen Mupakpak adong lapen Phrekjam adim along kathu athengpi rongkep sose kanahok thu thekdam longlo. Tangte kedamtang Assam Sorkar pen kedengpon Assam angkang Amrit Brikshya Andolan mate kuti isi sose thengpi klimsomar ke-epon tangta lake ke-e nakji mate ephrang kanahokji angring thetansi dokoklo. Tangte adui ahoi malom lapuson asai dengpon bom pulo tangte adui ahoi malom alir abolon kelang me kevirji angring thetan binonglo. Lapente hadak Langhempi Khanduli Forest Beat along kedo habit raikom saikhi atum tong kelang keton asai cheklem pamemedet ma? Mate pangthek thekthe kanghu atum tong habit raikom saikhi atum aphan keton kelang asai klem thuronglo. Nijang Karbi Anglong, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Winter Football Championship kangpupon. Patumi Phaikuni 15 arni Dhansiri constituency keparlo Daldali Desoi Rongpi arong along ta dokla pen chepatirpi ponsi kechengsi apharman Winter Football Championship ingpupon. Bangso ahut kedamtang apor Karbi Anglong Autonomous Council election kachepatedun tang abangphu APHLC pen retire Ranger Mohon Sing Tokbi, KSA maiphu Samson Teron, Lumbajong APHLC maiphu Rajan Timung, Sona Sing Rongpi, Jirsong Tisso lapen kaprek kaprek man kedo abangphu atum chetongdunsi ardi pidun. Bangso along retire Ranger Mohon Sing Tokbi pen kaningjepon ke football kepathu lake kemepik asailo. Pame pulo tangte kai kereng aphanta varsai do. La-anchot ta kali okpran aphanta mepik pusi ningjepon. Lasonsi KSA maiphu Samson Teron tame football kepathu lake ron kachedan angbong an pen kemenei aronlo. Athe lake monit keme kachepaklang aronsi kachedan pusi alangli pen thanpon. Bangso match along Diphu Auto Association lapen Hurricane angbongsi pathu chedanpon. Kejut ahut DAA atum aphan Hurricane atum 3-2 goal pen parempon. To jasemet pini Desoi Rongpi arong Daldali Tado club atum pen patirpi ponsi Winter Football Tournament kebi ponlong, nelitum aphan sitame nangchophalo, pen neli sitame vanglonglo. Vang pen ning samlo alanglitum ladak an atok along pusitame kapathu ahin apachihungji aphan pu football match kebi abang alangtum aphan choro nangji. Si nangli neliphan nangkarju alam abangke kapathu ahin kapachingthur aphan stadium kimchot anta chokma ma kaprek asai ako do nanglang ma pu nangli pu alamthe abangke neli jasemet pet kamatha abangke kapathu a stadium kekimchot pu abang anchot ta kalidet nangji, lake kimlo melo, lapen ansose itum non kedo-an a constituency along kekimtang an stadium abang sitame unused nangnak. Haladak abangke hor kejun isi adim nangnak asonsi jeman sisa chet pen danglo, kaprek kaprek lapuson itum ketheklongle, lapen glass tame thengdak pedak peduk lapusonsi do, lasi stadium abangke kekimchot kali, ka-ora ta nangji, ka-ora chot kali. La pini abangke stadium along sitame itum stadium abang kimdet ma ladak ka-practice ji aphan abang avarsai kipi abang ta kenangsot. Seta pini abangke lahai lahai stadium along mesen mesen a coach vanpi pensi osomar atum aphan pacharli long asonte ansose itum football det kali, kaprek athletics sitame itum hadak pathuji avarsai dolang. Lasi pini dak pen abangke pu kangtung kachiningri kangtung lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council atum la atok anu sitame alanglitum pen sports ahin kapachinghungji aphan so kamatha pon abang mesenlo, seta matha chot amat hala asai abang pan pechun chedet pute hala abang memedetji. Lasi neli pu kangtung lahelo, pini sports kepathuji aphan kevangji aphan abang ta isi abang kacherap thulo abangke kedam kevang atovar ta nangji. Si laso field along an kevang aphan sitame barikha apor ahut ke kevangsi vang un-edet pulo tangte sports kepathu ke aphi alamlo, kachelam ta un-e pute player atum kosonlo kevangpo, ba komane kethekser atum kapathu thek atum kosonlo kevangpo. Jasemet pet la tovar abangke alanglitum pen mesen vanpi puson pi labangso field along sitame ansose kapathu kachihung abang nangkelangdun atum ta vangpo. Athe isi a game along ke kapathu atum chot kali, kelang atum ta do nang, seta non kelang atum abang vang un-edet. kepathu atum ta vang un-eset puta a-field le do seta lake akam pipedetpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum laso aputhak apot jasemet pet tovar abang setame alanglitum aphan la kaselampi pen kedam kevang ta kapemesenji aphan ahin pen choningri kangtung. Lasi ako isi alam abangke pini sportsmanship mate la kepathu ahin laso ariso ejang atum aphan pachini kangtung ke lahelo. Lapen dak keklem abang ta laso dak ariso ejang atum keklem abang mepik alam. Athe pi apotlo sports pathu nangji pulote lahelo. Ilitum along pini arni kangsam apor, elomso apor kacharlidet kali, kacharli ta charli nangji, lo kacharli ahin abang thekthe pulo ta nahok ta lele apotsi kacharli charli. Ta kacharli angbong pen okpran ta mesense pulo tangte kacharli ta un-e apotsi okpran meji pulo tangte sports along ilitum apor chipi pen laso kepathu ta kenangsot. Lasi lahai ariso ejang atum aphan jongsi arni kangsam apor kepathu isi a-platform pilo pulo tangte drugs kecho, hor kejun, natne habit kedam thap kedam phru halahai avarsai abang ta komchet titi. Lasi labangso ateng pen jongsi ilitum avarsai pilo, club atum aphan aba kaprek kaprek a-constituency along sitame lapuson jongsi sports pen pachingthurlo pulo tangte hor kejun, doma kemong, drugs kecho lahai aphai ta nangkomchetji. Athe osomar atum hala involvement abangke jasemet pet sports alongsi vangpo, la sports along vanglo pulo tangte halahai kecho ahormu sitame chi-iri-etpo. La-anchot ta kalilang, a-ok apran sitame alanglitum mepo lapen dak jongsi alangtum pathu peme pulo tangte future alangtum do, mo thedung thedung itum footballer ason Cristiano Ronaldo punon, Lionel Messi punon, Mbappe punon, lahai atum ta pini rong pen kevangsi kapathu apotsi rong along kedo player atum tame chepaduklo pute alangli aning hang kachepaman kangtung aning kehang laso akar-i dolo pu tangte ke-un-edetji asai ave apotsi lahai a-players atum sitame pathu peme pen je haidet pen lo pulo tangte kopine akhana kecho-i chot aphan akhela abang, amateur akhela abang ni alangtum jongsi pathu pute professional pathu nangpo, lalo pu tangte sports abangke anso si chingthurpo. Mahatma Gandhi kaningje alam do, labangso apot nangli asapso define ikji ma? Oh, lata isi formal education kali, lake informal education lo. Lasi informal education ke mo pen ta neli pulo ke, isi education lo. Ladak lo pulo tangte pi apotlo ma itum kachinine ason dopik. Football pathulo pulo tangte ladak itum discipline alam chinipo. Athe nangli football pathulo pute dak referee do. Referee atum aron atang kaselam atengsi dak pathu nangji. Ladak itum nangning hang aling pu khela tabret abang aphan ketur kedong lason aphan kali. La-anchot kali, ajati asitin a-sports along setame isi a-rules and regulation do. Halaso ateng pen jongsi langdam pen pathu pulote la-ansi inut mesen a-sports star manji. Lasi alangli kipu alam ke lahelo je sports ke isi a-education lo pusi kepathu along pen ta itum penang an hikha ahormu kelongpo, alangli kipu alam si pudam si matha. To kechengsi neli ahin pen APHLC kachesong kardom pajir-iklo. Dak Desoi Rongpi arong jitu friendly football match pini inaugurate kori ponlo. Lasi ning arongpiklo. Lason football match dosi me lake isi physical fitness aphan mepik. Lapen ke keso ke-un-e pen ta chingrai thek. Lapen isi professional lake thekser pulote mola service, army sakori punon, pen kaprek kaprek department ba police sakori punon, laso sakori kelong mang joike napuyo. Lasi neli choroji ladak rong asar pen chenglok, dak nangchetongdun kethe keding, ladak nangchetongdun cooperation nangkoridunlo, lasi ning sampiklo. Lason akhela ilitum kaprek ta dothu nanglang, suppose cricket pusita ba kaprek kaprek khela pusita dak bipon nangji pusi neli puponlo. Athe ilitum laso akhela pen ilitum mesen pen khela thek pulote America, Russia atum ason bang footballer atum si bang aeroplane chenam lason ta do. Lasi lahai pen langdam pulote ilitum khela abang ke do nangji ilitum pen la methang keso ke-un-e pen ta jokponji lapu jo. Lasi dak jitu committee atum aphan neli choningri parpiklo, chorolo. Lason thakthak ako organize kori thu nanglang, lasi pini jitu organize kori laso khela nangtum aphan organize kori thek apot choro parpiklo. Lasi nelihin pen alangtum aphan ning kangsam kardom pajirlo. Kardom. Kimi ove kimi atum non ke aphrang ason kalidet. Kapathu ahin aphan bang pangkre-o. Amat la mobile ansi jasemet keklem, hadak mobile along ta do game do, mobile game ko do. Seta aphrang atum abang ke kapathu ahin amethang physically si field along suntuk titi. Labangso pen non ove kimi atum kopisi akaluksan dam nangli pen pi puji la. Aphrangsi nanglitum media akorte atum aphan kero pi parpiklo, pen nanglitum channel aphan kero pilo. Lahelo aphrang ke mobile nanglele angko ahut abang ke latum, ilitum kadokave ta neli methang mata football pathu-o pen okpran amesen. Tame non abang ke non ove kimi atum abang la football kepathu ta ho, cricket ta ho, sport anatthu jongsi paphranglo pulote okpran aphan mesenji. Non mobile along ke pine a-game pathu do, PUBG do ho, pine pu itum theklong social media along tame, media along tame latum chepathilot tang ho. Nani pen chonbup po, lasonsi chonrop po thilot. Apen alake neli kematha ateng ke lake mentality aphan ta akeme kali lake. Okpran mesen nangji pote physically nangli sunchui pen kadokave kepathu along hala abang helo. Si non neli dak akero kepi abang lahelo, Dhansiri constituency along dak Tado Club atum alangtum chepatirpi ponsi labangso football kebi pon ke lake mepiklo, lapen kevangjilang arni lake isi rong rup arlo tame di atok anu tame isi alanglitum labangso Tado Club atum pen kebi pon ke lake ove kimi atum aphan okpran anat kangthur pen akimi aphansi alanglitum kengkam chejor ponlo. Lahelo. Lasi a-difference abang ke lahelo, mobile jongsi ilitum jongsi kopine-o pulote labang ke itum a-brain aphan ta ba pine akimi-o ke kali. Lahelo. Tame nangli pudam ke la mobile phone, mobile game along abang ke directly, indirectly si mane mentally aphan ke attack. Ka-attack do lake. Te non abang ke nangli along pen ako kachini pon thu kangtung abang ke lalo je la mobile game kapa-avoid ji aphan, physically sports along mane kapa-involve ji aphan, nangli ahin pen pisi aphan. Labang ke un-an pen abang itum arong arong non ason ladak le Tado Club pu alanglitum dak arong le jitu niki ladak Desoi Rongpi di alanglitum labangso pathu aklam along kebi ason dak daksi arong tin along dak jongsi ilitum lapuson sport anat paphrang lo pulote pen itum khei angbong tame itum la inglong aso asonlo tema Boro atum aphan di choro re un-e latum. Boro atum alanglitum football pathupik. Sok-e det tame latum ke sok-e damtang det ekdom tang-etlo pulote latum ke ako arni kangsam te football pathu la. Ali chepdetlo pulote latum ako arni kangsam te football pathu dam lasi latum a-ok ta ingtang lun lan neli. Nangli anytime mobile along jongsi game pathulo pulote nangli pine ason bak suppose non defense anat tame di defense anat tame nangli dunji pulote nangli sport anat tame kopi pisi nang pathu thek halahai langdet. Long jump ta ho, high jump ta ho, running race ta ho. Di lahai lo pulote nangli sport pathu vek nang. Lasi itum Karbi atum abang ke defense anat ta kelongdun ke kom ihek athe ke lahelo sport anat kepaphi pen apot puta neli matha dam. Lahelo. Athemi anytime nangli hem totlun pen hem arlo po. Hadaksi mobile alongsi ekdom game pathusi puhiri po. Ari, la ari abang pute chalu oji. A-finger abang hedi. La ari a-finger abang chatpikpik ta physically abang ke lake exercise avedetlo mati. Lahelo ke-un un-e abang ke. Lahelo. Nangli pen kipu kangtung abang ke la non kethurmi ove kimi atum abang mobile phone abang bikoksi physically field along sunsi mane khela abang totally involve nangpo lapu ya. Mobile abang ke ilitum use thekte mesen itum aphan. Mobile bikok nangji pu ke neli pupe, mobile la kenangsot. Suppose non konane phone kechingkiji henten pulote labang mesen. Seta totally non itum theklong, totally masi ajahak osomar atum ke la mobile along masi ardik ding. Apo apai atum le kam toi tame thakthelo. Nangli chongki jeng tame thakthe. Lason atum ta do. Apen abang pen atum ke hala pu pen amo to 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 lapuson to to hapu ke bang lo hon na la mane pine pine nang nak yo mane hedi ho mobile along he. Lasi labang ke ilitum keme-o ke kali. Mobile use nangji, chingki nangji, chethan nangji, jirpi jirpo atum pen, donrap atum pen. Setame itum sport anat abang ke itum paphrang dunlo pulote itum suppose non itum osomar atum ba Karbi atum kopi pusi defense anat komret mo pen ili pulo. Di non Boro atum de, Boro atum ke bang defense anat dopik. Dopik latum ke. Son thakthaksi itum osomar atum ta la non sport anat kangtang kangtang atum abang ke konat ma interview ke-en. Diphu pen Prodip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Patumi niphai 15 arni lakha 20 Singhason ahavar Longnit along Assam Sanskriti Mahasangram ajaimek kapaman pon. Patumi niphai 15 arni lakha 20 Singhason Longnit Indoor Stadium along Assam Sanskriti Mahasangram ajaimek kapaman pon. Bangso amei along chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso, Singhason VDC Chairman Kensing Bey lapen Longnit Bazar Committee atum chetongdun. Labangso amei along EM Sir Amarsing Tisso pen kaningje pon ke laso Assam Sanskriti Mahasangram along kachepate pon nangji ke Bishnu Rabha Sangeet, Rabindranath Sangeet, Bhupen Hazarika Sangeet lapen group dance anchotji. Laso chepate along ketheknei lapen kelangmenei atum aphan ingvai ponsi district level an sitame ponthupo puta EM Amarsing Tisso pen than pachini tekang. Tangte lamthe le non puthot arju pon sinang. Assam Sanskriti Mahasangram MAC constituency itum ning kachethei Assam Chief Minister, CEM Doctor Himanta Biswa Sarma, MAC Ponjai Kuti Dukita, Kadokave anparta, Karbi Anglong Autonomous Council, Honorable EM Amarsing Tisso, Singhason constituency local MAC lo, alangli ahin pen, nangtum NRC, ilitum Singhason along tame Assam Sanskriti Mahasangram kedo pon nangji pu pen siddhant ponsi pini 15 arni abang kedo pon longlo. Laso program mane jong ilitum local MAC mane Honorable EM Amarsing Tisso, Minister Land and Revenue, Agriculture and et cetera. Alangli ingpu ponlo, lapen laso along chief guest lo, anparta ADC, Bohai, akehai, lapen alangli sami, Aido Das, anparta DC office pen Das, labangso Das lo, ladak Karbi kali, Karbi, Nepali, Garo, Assamese, kedo-an, nangrapdunlo, pachun pon pemelo. La-an nang nelitum kathek ponlo, la-an kachepate sita nangtum kathek ponlo, lahelo. Ladak Rinong Chingdi, Kachakang, lapen Ringku Tiru, lapen ke group dance lo, lapen non single spoken, lapen jatiyo hongit, Rabha Sangeet, Rabindranath Thakur Sangeet. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Lakha 22 Sarupathar constituency Mondol Congress Committee asai hem kimi kangpu pon. Kedamtang Phaikuni chiklo niphai 15 arni lakha 22 Sarupathar constituency Japralangso along Sarupathar Mondol Congress Committee asai hem kimi mate office kangpu pon. Lasonsi adap porphai 11 apor Congress alam Ratan Engti ahin pen lama ingthur ponlo. Lapen sai hem kimi sitame ex CM Ratan Engti lapen Sotro Teron atum ahin pen ingpu ponlo. Sonsi porphai 12 apor pen chingvai chingsai jaimek sitame dengponsi Sarupathar Mondol amaiphu kehai Engti pen mei chari ponlo. Sonsi alohi sarpo aman pen kachetongdun ex CM Ratan Engti, Yong Bridget amaiphu James Rongphar, Anil Bura, ex MAC, Bokajan LAC Junmoni Teronpi, Sotro Teron lapen anparta penang an Congress along klembangphu klembangphi atum chetongdun. Lapen anparta Labangso asai hem kimi kangpupon along BJP lapen kedamtang MAC election ahut Simeon Rongphar kethurdun asong UDFS asong atum sitame pini Congress aparty along chepa-okdun rintisi non kevangji MP election ahut ke Sarupathar pen Congress aparty aphan kepahaidunji aphan ho-or kipidun. Congress ke chudhun itum jitu Diphu along hedi, haladak jitu a-meeting kedo, pu laso arni pensi itum kadokave Karbi Anglong, East Karbi Anglong angkang along polling station an atum bang 636 ne ko-an chetong nangji adim sitame bang 300 ni sose aphai si hadak chetong. Hala isi indication lo je Congress abang ke non sitame ingtang kring lo. Lapen pini sitame la-an adin dak Sarupathar angkang along jitu rat aphan chethan kechimumji aphan la-an adin office ave. Lasi ladak jitu party aphan kachinghon ajoine ajahak akorte atum ladak jitu laso ahem bikimji aphan longle sitame peklo. Lapen Congress keklem abangphu bangphi atum chepaduk pen laso ahem pini ingpu longlo. Laso kangpu aphan chot pini ke rat aphan le kehang kali, party amonit atum si ladak jitu mondol atum pen chepahemphusi dak si mei so hisap kethikpo. Lapen pini hem ingpu longlo, a-flag sitame pini dak pen ingjar tanglo. Lasi ladak ke itum ning thelo je non kevangji arni abang ke Congress ta ansose si ingtangpo lapen a-result sitame pikji. Lapen non labang ke jitu MP election nanglebomlo. Laso jitu nangkejoin unji atum abang ke lang kili asonsi Congress along nanglidun voilo lapen ji tarik 3 aphi lo te la ansose si kedolang. Lapen atum nelitum a-president ahin pen district a-president Sum Ronghang jitu alangli pen sitame paklang tanglo je non 19 arni sitame Diphu along isi kejoining a-program doji, haladak apharo apharo monit atum kejoin doji haladak. Tangte 22 nong Sarupathar along ex CM Jagat Sing Engti Congress along nangjoin unji pu ko-an ahok lo? La 19 tarik si chinipo lapen laso alam abang ke jitu a-process abang ke bang chingki chethanbomlo, APHLC lapen itum district committee atum sitame. Lasi alangtum vang pen Congress la ansose dak Sarupathar chot kali, Bokajan angkang sitame la ansose si ingtangpo, alang ex MLA, ex EM pu alam dolang. Lasi halaso pen abang ke isi atomon Karbi Anglong along jappo lapen ladak Bokajan abang lapen dak Sarupathar sitame result kevangji arni ke mepikpo, alangtum jitu ladak Ingti sangho atum pen laso amondol kejapon abang ke momo sitame ladak Sarupathar angkang lapen Bokajan angkang sitame pikji lapen la joining a-program abang ke continue lo, dopik lang la ke matro isi kecheng ason chalang la. Laso ateng pulote nanglitum la non tu kili ke abang ke haidetji angring si kethek ponong lapuson lo. Rat atum non abang ke manghu helo, joklu lo. Modi jitu kechak alam an abang ke pini ke fail tanglo. Nanglitum amat sitame chinilo, nanglitum a-press media hoi pen sitame paklanglo je Modi kechengsi jitu ajakong kelong abang ke alamthe kijume pen rat aphan kepaklang pen kopilo poriborton sorkar, di sabka saath sabka vikas, 15 lakh atangka piji, lapen 2 crore sakuri piji, lapen kadokave itum a-country sitame pejor ta longle, jitu akai sitame pangtang kringji pu lahai si kechok. Alangtum, alang ke kaningje thap. La non abang ke lahai avepinlo lahai ke. Rat atum abang ke film aso abang ke Congress jitu kehon ahut abang ke gas ador 400 jitu 450 an ador ahut sitame ador so-ong pusi. Pias ahui laphan ta. Non abang ke 1100, 1200 si. Adim adim ke helo pen lasonsi gas ador so tanglo. Lasi lahai abang ke kopilo ma, ihin pen kipi pu paklangpo, ihin pen abang ke hormu hortar pen monit aphan kangsip lok akam si kita. Lasi monit atum jokjulelo, jokjulelo, rat atum jokjulelo, ajoine si All India along sitame India Alliance lata dotanglo. Lapen jitu Rahul Gandhi rat aphan kematha 2024 jongsi chelarle pute India along kadokave khei dhorom aphan sitame akesung thepikji. Lapen jitu democracy structure, Indian a-constitution aphan sitame lake isi jitu kehingnopik mate kekham khe kememedetji akelar phitji alam si dokok apot rat aphan keduk lak aphan mathasi Kanyakumari pen ha Kashmir an sitame akeng pen kedamsi alang jitu rat atum kesung keboi alam kechini aphan bor-ilo. Tangte kevangji MP election ahut nangtum Congress lapen BJP, Congress lapen APHLC angbong pajirpoji mate alliance po aputhak ko-an ahok lo rat aphan pachini ma? BJP aphan ahokpet aning kedokde. Lapen komatsi BJP aphan jitu hingno pu kematha. Lapen komatsi dalal keklemkleji atum an abang ke hedi BJP aphan parem nangji pusi haladak anuttin sitame mathaji. Secularism jita structure alam kematha atum abang ke BJP aphan parem nangpo pu la India Alliance alongsi vangpo. Komane jongsi politics amen pen bepar kechokoriji, rat aphan pamanghu pen, mane aphan vote kechojorji akam keklemlo pute lake halaso monit atum ai kememe monit lo. Rat lapen jitu India aphan mesen nangji pu kematha atum kalilo lake. Lasi jitu alangtum APHLC punon kadokave party an sitame je BJP aphan keparemji aphan ke dak nelitum Congress ahin pen ke apak aphan sitame vang nangne pu vang-o. Nanglitum jongsi BJP hingno pu theklong pulote, rat atum sungtanglo pu chini, nanglitum theklong chechar pulote, India Alliance along vang-o lapen klemdun-e. Nangmethang asartho abang ke anuttin sitame cho-o nangpo. Tangte non kevangji 19 November, penang an ke-ongdung BJP a-workers mate leader mate ex EM atum nangtum Congress along nangchepa-okdunji pu abirta lake ahoklo. Sitame nangtum aphan ko-an ali doji lapen ko-an kenahok doji, so pathak thanji ma? Nanglitum ta monthik noi inut a-leader. Vo atum abang ke halaso atum aphan nep thekthe pulote, api aphan nep thek pulote, asomar ta nangdun toi. Lason thakthak si leaders atum jongsi vanglo pote, rat atum abang ke ni sitame nangdunpo, lapen latum alanglitum nangdundet aphi lo pote, non Joyram Engleng nangjoindet aphi, non alanglitum ta vangbomlo, lapen hala BJP along non jitu kedobom atum sitame, aphrang jitu Congress adin ahut kadokave EM atum puna methang akam ajam si klemlong. Non abang ke apak ta klemlonglelo. One man army. India Central along langlo pote Modi, Amit Shah. Ladak jitu Karbi, kiba Assam along langlo pote Himanta pen hala amu atum kam keklem. Ladak Karbi Anglong langlo pulote Tuliram and company pen bhere thang kali. Lasi lake rat atum aphan kemesen nangthek kali. Lapen lake kipilo ma, rat atum an abang ke akeng non abang ke chejor dinglo latum abang ke Congress along kevangji aphansi. BJP aphan ke bill asap sup kelongji dolang, tangka pine pina longdunji me pusi matro chonghong nun chotlo lake. Seta neli kipuji abang ke tangka pimo ave lapen pi thekthelo latum, lapen kipi nangji kali, Tuliram Ronghang methang si kelong nangji dopik. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Dillai Police Check Post ketonver adim along hom 22 heroin drugs puthot kenep ponlong. Patumi niphai 15 Phaikuni chiklo arni kangsam porphai 4 ra minute 30 apor malom ihum ahem konglong mate Maruti Suzuki ahem konglong registration aphai lake MN06 LX 1848 Manipur pen kevangbom ahem konglong pen Dillai raikom saikhi atum kahonthe meme dosi kakhuruk dun ahut sabun ahom along pen kenep pon hom 22 heroin drugs nep ponlo. Laso along keponvek abangphu amen lake Mohammad Sahid, arta 19, apo amen Mohammad Abdul Hamid lapen Merai Marun Asris, arta 18. Sonsi banghini abangphu atum aphan Dillai raikom saikhi atum nep ingnang ponlo lapen latum banghini atum ta Manipur asor pusi pangthek ponlonglo. Adunthu lapu police pen nangkepachini pon ke kadokave drugs alin 269.43 gram lapen hithi along ador lakh 60 an do lapen Guwahati an kepaleji alam do puta nangpachini dun. Karbi Anglong Borjan pen Amar Singh Bey report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. East Karbi Anglong Labour Union mate EKALU atum pen Krungsai Amei kepadopon. Patumi Phaikuni 15 arni Diphu Matipung Rongbin Aklam along East Karbi Anglong Labour Union mate EKALU atum pen Krungsai Amei kangnipon. Labangso Krungsai Amei kepamanpon President Rajesh Lekthe pen mei chepahemphu mei chengpon lapen labangso amei along East West Karbi Anglong Labour Union a founder mate mahang kapathek abangphu Monov Kramsa sitame chetongdun pen labour mate kachongdat atum kopusonsi aron ateng pen kachongdat tangka maha kachelongji lapen methang adim along methangsi abangphitin sitame kachongdat avarsai mate kachoklem longpetji ma pu alamthe sitame ardi dojot pen kachetong rat do-an aphan than pajirmipon. Lasonsi East Karbi Anglong Labour Union maiphu kimi President Rupsing Enghi pen sitame labour mate kachongdat atum kesung kachetong nang alam arsikjit pen than pachinipon. East Karbi Anglong constituency tin along sitame Labour Union Committee keseng ponji aphan sitame pejo pejo pen bor-i ponpo pusi ningje ponthu. Lapen pini labangso Krungsai Amei along pen kevangji arni East Karbi Anglong Labour Union atum un-an pen kepangtang ponji aphan sitame chingki chingvai pon. Mei along kachetong pon lake G Secretary Donsing Rongpi, Assistant Secretary Dhon Timung, Public Secretary Mohon Lekthe, Treasurer Hunmili Tokbipi, Organizing Secretary Mono Kramsa, Finance Secretary bang phokep sosi atum chetongsi mesen pen mei pachun pon. Neli ahin pen pini kepachini kangtung lapulo, je East Karbi Anglong along pi apotsi Labour Union seng nangkok ma. Alamthepi labangke labour kachongdat thurtulu atum aphan kesep mate alangtum aphan kosonsi kerengji ma, alangtum aphan kesung keboi pajok thekji ma, lalo isi abangke. Laso kesung chepajokji pulote inutvet ke chesong un-e. Lalo, lapen ke bahira pen angtan pen kevang kam keklem atum isi pudam lonang ita bata ason. Alangtum bahira pen vang apot dak abangke thang Labour Union pu ta avelo, Labour Office ta permission ipinpo. Alangtum vangpo, matro alangtum vang poisa alamsi vangchotji, epen mo kedang alangtum ke meme hinu keklem tekang. Lason kesung ta do. Lasi laso atum chepajokji pulote amalik atum ta joknoi, pen dak kedo adung arai atum ta joknoi. Lalo. Lapen ke nelitum abangke non a-aim abang lalo, kadokave kachongdat pu. Anuttin le sakri bakri long-et kali, anuttin le contract choklem-et kali. Kachongdat pu atum an ke korte ingjir chekamsi kesung keboi alam chethan nangpo. Isi lasi adim aklong ma office pathik bomlo. Labangso along alangtum kesung keboi nangchethan nangpo. Komane akorte jongsi aron ri pen komane amalik si pondetlo. Lapu tangte alangphan keponji ke hajira, kepaklem nangji ke bang piri kechok. Bang osomar kepaletra kepachok. Labangke nelitum labour aron kali. Labour ante labour ateng si nangpaklem nangji. Laso a-protection thekji aphansi nelitum pini bangso committee keseng pon East Karbi Anglong along ta. La-an chalo. Neli ahin pen abangke nelitum office dolo pulote nelitum Guwahati Labour Commissioner Office pensi nelitum registration ji. Laso sitame kadokave korte ingjir atum sitame nelitum chingvai chingsai pen kopima klem pen nelitum daksi decision enpon thupo. Kardom. Defunct detlo. Hala dak ko-an ma ilitum labour kachoklem, kachongdat chotulu atum aphan alangtum protection kipi nangji. Halaso protection kipi longji alangtum abangke aphrang arjapledet asonsi theklong. Lasi kadokave akorte ingjir damda kachekha abang aning kachekha chethe abang komsomsi pini labangso alangtum aphan heno pu nelitum pupe laso media pen. Mesen alangtum ta thekserlo. Seta penang alangtum kisuman along amethang kesung dokok ajoine pensi pachun-et tahai po. Lasi alangtum aphan nelitum heno pupe, nelitum un-an ke, non kevang pachok ponji, pali ponji aphansi nelitum bor-i pon bomi. To, kardom. Pini nelitum ladak ningkan 2023, pini ladak East Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen nelitum pini executive ingdeng hini kedeng pon amei along mei Hemphu lapen kongchunbang nelitum official ateng pen ladak East Karbi Anglong sitame choklimlo. Lasi neli kedamtang sitame West Karbi Anglong sitame neli si establish lo 2020 aningkan, lapen ke non pining aningkan sitame ladak East Karbi Anglong sitame neli establish lo, lasi neli district hini aphansi neli un-an pen kamatha pon mate neli akemang ason un-an pen kepachun ponji aphan lasi kabor-i pon dolo. Lasi ilitum kachinghon Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong neli la hini aphan sitame kamatha pon do. Lasi ilitum ke kachongdat chotulu aphan keraikom abang kenangsot. Lasi kedamtang apor sitame ilitum ladak emethang adim kacheraikomji aphan abang ilitum kamatha tong thekthe apotsi ilitum non hetjong sitame ilitum dak dingpon nangkoklo. Lasi ilitum Labour Union pulote ilitum kejui aphan abang kalidet ni. Lasi laso kedamtang apor abangke lason kejui a-system sitame dokok titilo. Lasi halaso pen abangke neli chepaprek dun nangkoklo. Lasi ilitum kosonsi aphrang kevang pen kemeji ma aphan abangke ilitum aphrangsi inut keja leadership pulote politics along pen kedamdedet ni. Athe mane party along pen klemkle pin abangphusi ilitum ingthur pon nang. Lasi neli labangso district hini aphan neli kamatha pon ateng pensi neli all political party kedo-an atum aphan sitame neli constitution along tha ponlo, lapen organization kedo-an atum aphan sitame neli constitution along tha pon nangkoklo. Athe abangke ilitum keklem atum, keklem arat atum saidi apotsi kosonsi kemeji ma abangke ilitum kevangji aphrang sitame ilitum kadokave chethan pon, chingki pon pensi ajat akam alam ta chun pon unji. Athe neli thek ulo pu alam ave, athe kadokave neli pen la-an sose kethek ta dolang, neli pen la-an sose arta kedo atum ta dolang. Apotsi ilitum kosonsi kemeji ma aphan abangke kadokave Karbi Anglong arat atum ta bidi kepidun abang kenangsot pusi neli jong ponlo. Lasi itum mane keber seat lapu abang avedet nang, athe neli kamatha ateng abangke equal abangsi kenangsot. Equal abang jongsi ilitum dolo pulote ilitum memena atet ilitum cherekom un-e. Nangli keplang ateng neli ta plang nang, nangli keduk ateng neli ta duk nang. Apotsi ilitum homan rapet nang. Lasi non kedamtang apor abangke ilitum lahai kamatha tong abang kapaphrang tongte apotsi ilitum plang atum plang arlo, duk atum duk arlo. Lasi nanglitum kadokave neli kachinghon kedo-an atum aphan sitame neliphan ning nangpabidundedet ra, ning nangpathedunji aphansi neli kachinghon kedo-an atum aphan sitame lamthe abang paklang. La Karbi Anglong Labour Union pen akemang kopilo jasemet jat abangke? Nelitum Karbi Anglong la East Karbi Anglong lo, la district hini lo. Ilitum akemang akenangsot abangke, ilitum akenangji abangke dak local mate kedo barim atum abangke methang solajong ateng pen itum charjap nang apotsi keklem anong nam abang longvet nangji. Lapen ke ilitum la unemployed atum sitame ladak alanglitum ta chiklo jonni, chiklo jonthom lason pending dokok titi. Lahai atum sitame achiklo anong nam chiklo jon keklem ateng pen alanglitum ta long-et nangji. Lapen labour atum aphan chongdat chotolo atum aphan sitame alanglitum ta pini hajira keklem pen ke pini marlok nangji. Sitame non kedamtang apor abangke 10,000 ta abaki dokok. Lasonsi ilitum kelele adim do. Lasi lahai ta ilitum kachepachok ponji aphansi nelitum non kevangji aphrang sitame Labour Union raikom asaikhi sitame nelitum kedeng ponji aphan do, athe ilitum rong rup along ta kachongdat chotolo atum ke rong along pensi kevang. Lasi rong along pen ta ilitum rong atok ano sitame alanglitum ta kapachini aji aphan abangke ilitum Labour Union aron ateng pen ilitum keklem ponji aphan abang kenangsot. Lasi ilitum kadokave arat atum sitame Labour Union pulote ilitum keklem atumlo. Na, kedo-an atum ta keklem atum saidelo, officer pen chenglo, kedo-an atum ta Prime Minister pen chenglo, itum CM pen chenglo, kedo-an ta kam keklem atumlo pusi neli mohet jong pulo. Kedo-an atum aphan ta neli eri pen keklem atum aphan an. Isi do keklem thekthe pu abang do. Ari avedet, akeng avedet atum abang choklem chodam thekthe, halatum abang keklem atum kali pu abanglo. Lasi student atum ta keklem atumlo sitame ilitum abangke, ilitum labour law along ketok dolo je osomar aphan kam toi longle. Jongsi komat-ne adim along abang osomar aphan kam ketoi dokok pulote la nelitum mate ilitum kadokave atum sitame arta kekom pen abangke ilitum kam kachotoi tidetji aphan abang kenangsot pusi ilitum labour law along ta ketok do, child labour pulo. Lasi lahai ta ilitum kedeng ponji aphan abangke kenangsot. Lasi non ephrang kevangji ningkan 2024 pen abangke ilitum Labour Union 1 pen abangke kenangsot sot asai abang ilitum kedeng ponji aphan abangsi kachesik pon dolo. Pini kachingvai pon alamthe, kirip alamthe kopi than-ikji? Pini nelitum kachingvai pon alamthe abangke dak ke nonsi kedeng pon lang, lasi aphrangsi abangke ilitum dak East Karbi Anglong office do nangpo, lapen ilitum dak aro arim abangke seng pon detji aphansi first abangke non chingvai ponlo. Lapen ke ilitum kosonsi dak local atum aphan membership kipi aji ma aphan sitame itum chingvai ponlo, lasi lahai abangphutin ta isi a-documents kedo abang kenangsot pusi lahai ta nelitum chethan ponlo, lasi un-an pen ilitum equal pensi ilitum homan rap pen mo pen pu asonsi mane ilitum abangke ladak kam keklem, komatne engineer hem ba komatne la officer hem kam choklem dam pusitame hala kam keklem abangphu abang sita ladak anam kelongle, kisuman adim lason dokok titi, lasi lahai ilitum kachinghonji aphan kam keklem ahemphu lapen kachongdat ahemphu, kachongdat abangphu sitame alanglitum kachinghonji aphan abangke ilitum akenangsot. Jongsi ilitum kachinghon ave pulote lake ilitum ke kipu par alam lo, meng pen methang chonsi manpo lasi laso kachinghonji aphan abangke ilitum la labour union along. Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time birta lapu-ansi kangton-iklo. Kadokave aphan kurvangthu lapen dome thakme, kardom.